Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Peska konsege kolleita ona ikan nila iha tinan 2024, hamutuk tonelada 1020, hodi bá fornese ba iha merkadu. Sekretáriu Estadu Peska Domingos da Conceição dos Santos hato'o informasaun ne'e hafoin lansa pilotu ikan nila ba merenda eskolár iha suku Balibó Vila, postu administrativu Balibó, munisípiu Bobonaro, sesta-feira ne'e. Peska, kaer tasi nian, ita-nia ema sira-ne'ebé maka vontade ona iha peska, 7253. Agora, iha parte akikultura nian, 5400 e tal. Ne'e, iha parte hakiak nian, iha rai-maran. Iha rai-maran, ou iha bee, iha Aqua Salobra, quer dizer que bee meer, ne'e, nia totál hakiak na'in sira mak ohin. Agora, ita-nia produsaun ba tinan ida-ne'e, ona ba hakiak 2023 ba peska nian, ita konsege kaptura ikan 1020 toneladas, ne'e ba tinan 2023, 24 seidauk halo rekollamentu. Ba akikultura nian, 925 la sala toneladas, ne'ebé kaptura iha territóriu tomak. Ne'e, hodi fornese ba. Husi produsaun sira-ne'e mai husi ajénsia, husi UAPIS, sira seluk, heksar sira-ne'e, kolam sira-ne'e estabelese iha territóriu tomak. Governante ne'e informa, iha tinan kotuk Ministériu Agrikultura konsege kolleita ikan tonelada 1020. Enkuantu ba tinan 2024 nian, seidauk halo rekollamentu, no ba akikultura nian, kuaze tonelada 925. Governu mós apoia fundus transferénsia públika iha tinan kotuk nian, hamutuk dolar 1000 ba kada grupu, bazeia ba proposta ne'ebé mak tama iha ministériu. Fundu transferénsia públika ne'e iha tinan kotuk ne'e ita prepara 100.000 dólares. Kada grupu ne'ebé mak ho proposta mai, ita depende ba ita bá observa de'it. Kolam ne'e nia halo ona ka seidauk, se nia halo ona hira mak ita toma sira. Ita bele atribui husi 2000 até to'o 5000. 5000. Mas depende ba ita bá observa de'it, ida-ne'e nia kustu hira. Ita atribui tuir kondisoens ne'ebé mak. Entretantu, fundus transferénsia ne'e, governu atribui ona ba grupu 21, no ezekuta ona pursentu 60, sei hela pursentu 40 ne'e governu sei haree no tetu didi'ak, molok atribui fali ba grupu foun sira. Husi Balibó, Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.